Okkur er annt um landið, okkar sameiginlega auðlind sem við viljum vernda og rækta. Við viljum skila landinu betra áfram til næstu kynslóða, grjósku meira og fullt af lífi. Skógrækt er besta leiðin til að sporna við loftslagsbreytingum. Búpeningur sækir í skóginn, enda skjól og ríkulega uppskera. Mannfólk sækir í skóginn, þar sem er fuglalíf og angan trjáa. Við viljum sjá blómlega sveitir um allt land, þar sem fjölbreyttir skógar veita fjölbreytt störf. Einn daginn mun okkar eigin skógarauðlind sjá okkur Íslendingum fyrir timbri. Við skógabændur sjáum fyrir okkur bjarta tíma fyrir Ísland og þess vegna ræktum við skóg.